sotirtho sobrahmachari agon, tara bekkunor pobojja jibonor suk baledi hamona gurinei di. Ebong tumi jara iyot egottor oiyo, tomar jahate ayu, borno, suk, bol, progga lab guri paro pa, enenni ashirbad kamona guri dong. Ecche Smriti Sotto Mahaviharot tumi je kothin sibor dan sat barotte goilla. Te ei Smriti Sottobo muloto olode kritoggota sorup bana oyede, oi na noi? Bonobhanter proti je ekkan kritoggota, je amar bhante idu field actot hoite sara prithibit mane je dhormo ekkan alon sristi guri jeye, tar sorone tar ei jaganot hoito jonmo no oleyo, tarar ei ashe pasheyo tar jonmo. Te senore bhitti gurinei Bonobhante Smriti Sotto nange ekko sotto gora oye. Te sette te Buddho Bonobhanteyo jokke baji elo, sokkeyo hoyede kritoggota o, okritoggo manjo loge tene mane duk hotte. Hada bonot sere, jenenyori duk, hada bono sere, bon bore hada sere, tele jemba duk hotte. Ekkani lorile jemon hada pudile duk, oi okritoggo manjo theleyo sittun bej duk hotte de. Mane sob somoi mane ekkan ekkan hatta iye mane hoti guribar chesta goro. Te sigun olode okritoggo. Te sette kritoggota jinissan hintu sob jone mane iye guri no paron, kritoggota oi no paron de. Te kritoggota jinissan bana idu noi, protiti jagat senenye dega jai de. Jemon ei Vietnamot Sroto Bhante dagi polle jokke jeyon bili, se biharor pasende bili nana dhoronor manje, manjo murti dokke, hi debota murti, te tara sene murti dinei de. Te pijorottun bili bhante bili pijorotte, "Igun hi murti? Igun bana Buddho dokke dega jai, igun hi?" Te hotte igun birat ama iye, ei adamor, somajor, mane jigun nam kora amare upohar gojjon, sigunore soron gurinei ami murti banei toyedi. Te ami Buddhore bondona golle tarare degi ebong tara proti kritoggota oi ami, mane kritoggota soron goronde. Te ami do hoide oi ibe hi debo debi pujo gorer, bibile umuk gorer, mane sibe ekka tochcho tacchilo idu. Hintu tara kritoggota sorup helle do ekjon mane Maharashtra-tun New Buddhist. De, Dhamma iya Doctor Ambedkar, te jokke Buddho dhormo grohon gojje, je jaganot Buddho dhormo gojje, sot sriti somajor tara murti bani toyon. Ebong ki ta loge loge jedukkun hajar hajar je mane Buddho dhormo grohon gojjon, te tara eto sroddha goronde tara e Dhamma iye Ambedkarore Buddho bo dagan di tara murti ton. De, te murti done, te igune honde Buddhore no maninei Ambedkarore manon. Sidu ami ei iye do, Bangalore do, Mahabodhi Society do berajene je, se bhante bo bile hoide New Buddhist-un ekka jaga no do. Te mane sene buji. Hoide Buddhore no maninei hoide Doctor Ambedkarore manon de. Te tara lo hoda hone hodonde ami sene dono. Ami je tar darai Buddho dhormo grohon gojje, ami tar darai Buddhore dekke. Se sriti sorup ami tare sob somoi puja gori. Buddho ami Buddhore nam sunye Buddhore no degi. Buddho amare upodes di no pare. Hintu te amare di, amare se bujeye, se kritoggota sorup ami tare Buddho dagot iye ragedi. Ami na bile Buddhottun tattor ubo iye mane dangor sene iye mone no gori. Te ami do sene iye mone gori. Oneke de, ei se kritoggota, se jinissan, sene iye noi, kritoggota sorup. Ei se kritoggota manuj, mane jogotor moddhe durlob hoyede. De, kritoggota ona. Jemon tomar ma bone tomare palen gojjon, sikka dikka don. Tumi jodi okritoggo, se buro ole, rog ole, noyo sebak. Ei osuk ole no sebak. Buro ole mane sibere duri duri ei somosto no, ei sigun okritoggo hoyede. Ei kritoggota obatte hoyede de. Ei se jinissan jemon Buddho somoyor moddhe Buddho loi Mohakassop Bhante, Mohakassop Bhante je jaganot thedo, tare sidu Bhogoban ijebe mano. Karon tara se jaganot, je jaganot te obosthan gore. Te se jaganot jeinei je Buddhoyo ta loge pindo soron jeye. Te jehetu Buddho tattun dangor, te Buddhore agedi, te pijendi. Hintu se adammegune Mohakassop Bhantere sinonde, Buddhore no sinon. De, te pindo soron dede Buddhore no dinei tare dondoi. Ei Mohakassop Bhantere. De, te utte rit di tara se iyeni hattoni mane iye guri thoi. Mane jehetu Buddho tattun dangor. De, te sot mane Mohakassop Bhante ekka ossosti bodh gojje. Karon jehetu ta guru thakur, moye Buddho tattun age, tare no dinei tare dedon. Te sot Buddhoyo hotte, ei Maharaj hotte mane kritoggota. Ei je tui hotte iyot mane tarare je dhormo gyan doj, tarare je nirbhoy doj, obhoy doj, mane dhormo sikka doj, se ki doj tore jemba puja goron, mottun bej tore idu mane iye gotton. De, ei se kritoggota mane tarayo sot, te hi Buddhottun hi Mohakassop Bhante dangor de? Noi do, hintu sot tara sen mane soron gottonde olode tar dara upokrito oyonde. Jemon ikkine Bonobhante, ei Buddho mori janar 2500 bojor porendi Bonobhante idu utponno oye. Bonobhante utponno obar agendi ami hi elong? Ei, ami jodi sen onudhabon guri di oi, amaro kritoggota thana usit Bonobhanter proti. Ami sokke hi, mane loriyo dole thik moto no elak. Lori loi dhormo palon gojjon. Ebong ki ba iya Marma Bhante ecchon, Borgo Bhante ecchon, amare sinai diri. Te se harone tara loi amar bhasagoto parthokko age. Te soddo ene mane nijor bhasa loi no hole mane buji no paron. Ei, te buji no parle sen hene asoron guribe tui? Te ekmatro Bonobhante utponno onar harone Chakma hoda loi amar jenengori lobiyo de gonenei dhormo bujei di, te ami ikkine se dhormo age pejei di. Tahole amar kritoggota thana usit Bonobhanter proti. Ei se jinissano mane bekkhagoto jene je onek kisu bekkom oi jai goi. Jemon moddhendi Sukirmoy babu, Purnima babu, te hobatte se te ami Buddhore no degi. Hi? Ama Bonobhante jenengori ubade dine ami edi, Bonobhante ami Buddhottun bej amar ubogari. Hi? Buddho ami, Buddho dhormo karon di, hintu ami Buddhore no degi. Buddho to ubodejo no suni. Bonobhante jodi hoi no dido, Buddhore edo no sinilong on. Hase ami Buddhottun Bonobhantere bej dangor iya mani. Ei jinissan. Oi na noi? Karon ami je jinissano upohar pei, se jinissan mani, jemon Maharashtra ba iye guni, tara Buddho dagot iye Dhamma, Ambedkar photo bo tondoi, ei murti bo tondoi. Tahole hi Buddho hi Ambedkar dagot de? Noi do, kritoggota se jinissan de. Se kritoggota bodtan jene je, ikkine manjor olode bitorkito jinissani bej, mane manjor iya saida bej. Te sini goda habi de dai, Buddhottun Bonobhante dangor, sen di jattoi nedo. Sen loi tara ekke bitorko oi jiyegoi. More phone gurinei more hor de. Ei je jinissan manuj kritoggota bodtan, ami do Bonobhanter proti kritoggota se jinissan iye guri di. Se kritoggota bana noi hotte. Posu pokki diyo elo. Buddho jokke bodhisotto obosthai elo, ta ma goda han oi ai, haddo taddo iye thogei no pare. Tara di peye haddo taddo ani anai, mane ta mare habe daki. Se somoyor moddhe bedabo goda gurinei hono hissu no penei, hotte ei buro bandor iyore ole mari marai nije mori. Ei, te jokke maribatte jugolli, te bodhisotto jene je hotte mo tare no mari more mar. Mo babu han. Te hotte hissu no dege. Hotte mui bek degong, sobol, more mari neja. Te ta beibo de, te mo bor beibo jibon der. More mar hotte tare no mari. Mamare no mari, ba iye beore no mari, more mar. Mane tara ma botte kritoggota jibon porjonto donde. Ije guri so. kritoggota jinissan. Sei mane posu pokki oneyo te homba kritoggota je jinissan de. Te ei je ami okritoggo ole mane no obo. Buddho dhormo olode kritoggota tha puribo se jinissan de. Kritoggo, okritoggo manuj mohapapi oide se jinissan de. Te bana jemon Buddho somoyor moddhe ikko bhante Buddho idu dorson gora jar. Te dorson gora jade sot ikko pukur age. Tumi jara Jetobonot bereyegoi, ikko pukur age. Se pukurbot te hi hoye, sabekko dagot tonei toi muat doloidi. Jehetu Buddho loi dorson guribogoi. Se somoyor moddhe ikko sur loradon. De, lorade lorade sibe poran baje no pari hi hoye, se pojani bhantebor sabekko borei didai. Iye jeyegoi de. Te ei je jinissan, mane ei te dokke do iye gojji, lorada tayo peyon di, tayo je iye gojji, raja dole jelakkoi, mane ibe ei bhantebo sur gojje gurinei de. Te ei je sot jene je, mane hi duj se jinissanot. Te jokke te hologoi mui enanye Buddho loi dorson guribatte jeyong, raja dharmik do, jehetu ta hodam bujinei sari di. Te bhante iye Buddho idu hodon de te hitte senanye olo se jinissan. Te hodon de ago jormot se kormo gojje. Te bortomane kormo noi. De, ei je ago jormot teyo jokke bile ikko nuobo nejadon, se tamo iye se nuobobo dol lenei de, te je ta jameibore sur obobad dinei di rajai do greptar goranei mane sibe lobar chesta gojje de. Se kormo darai bhikkhu oneyo sibe iye oye. Mane se kormo phollo bhog guri peye de. Te arokko mane bhante bhabona gotte, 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 gotte hono prokare te margo phol lab guri no parer. De, mane nana babotte chesta guri, jemon ami bohut jone chesta no guri na, jemon Bonobhante hoto upodes diye amare, hintu ami eto chesta gurinei amiyo je hono hissu lab guri no pari. Te se somoyor moddhe ta somajje bekku margo lab gojjon, te lab guri no parer, indi bhabona golleyo no parer, undi no palle, ei jibonan ragenei hi gotto ho? Mane murimbi. Te muribar jaga thobai diye hono train no dege. Te poritekto mane sabek sokke amolot do sagor se banga tanga sabek jinni ba pele don de. Te sabekko ekko birat sap sok godi de age. Otte ei sappo to hudi adai mara jen goi di. Sei bhantebo hotte ai de. Te sa iye sabekko bidire sappo agede sot attan boreye, mane hudo ebatte. Nei sappo no hude tare. Te hi hoye, sappore ta je mane sibi, mane hudibatte. Te sappo je no hudi. De, te sen dene de bhante une Buddhore hoi don doi. Holona enanye enanye, mane onek chesta gurinei margo lab guri no parinei, morot doge muribatte chesta gorer te. Te enannyori je ekko bisodor sap, orthat sigun ekkan larile hudon. Ei bhante bo hate goda attan bore dileyo no hudi. Ta je sappore sibileyo no hudi. Haronan hi? Te hotte ui se sappo olode te ekka deno deno. De, te se deno dokke te hobor peye, ei bhante bo ta ago jonmor mane muni elo. Mane sibe olode birat dhoni manuj elo. Thai do nahi te sagor elogoi, se sappo. Te hintu sagor oleyo te nijor posagunore jenannyori mane sujog subide dido, senannyori teyo sagorunore dido. Sette khub kritoggota te. Mane de, te ibe do mo moni elo, mor manik elo, mui tare hena huti guri. Mor jibonan jok, to mui tare no hudi. Eto sibe je no hudi. Ei je te kritoggota, sap oleyo mane ago jonmot te tar dara upokrito oye, se upokrito karone te muri geleyo no hudibo de te. Ije goto. Ei sigunore hoide kritoggota. De, ei okritoggota ole mane hono hissu sofolota nei. De, sette tumi bekkun kritoggota oba. Okritoggota ole no obo. De, se kritoggota jinissan hintu apna apni guri no eje. Jemon ikkine ami je somosto bhante proti upokar oye, upokrito oye, seno proti kritoggota tha puribo tomar de. je jinissani bhante nirdesona di jeye, sini juni ami okkore okkore palon guri paridi oi, toile kritogota. Bana bhantere manong manong hole sibe kritogota no dhoribo. Bhanter je niti adorsho upodesh diye, sini juni okkore okkore palon guri paridi oi, toile ami kritogota oi paribonge. De, bana mane tumi hode ami ba iya, Bonobhante dayok, ami hotte Bonobhante sijjo, sen hole do kritogota no obo. Bonobhante je niti adorsho upodesh ani di jeye, sini jaddur pare amattun palon gora poribo. Te kritogota oi paribonge de, okritoggo hole hintu no obo. Se jinissan de, sette protiti jagar moddhe dega jai de, mane kritogota soron goron de, jemon ei Buddho jokke ei ekka rajyor moddhe de, iye, bhason gora jeye. Se bhasonor moddhe seyan pase pase goda sagor manje, iye, desona sundon de, desona sundon. Se somoyor moddhe ase pase ekko guru sanye teyo mane suner Buddho hoda ai de. Te sot ase pase je pranigun agon, tarayo se Buddho hodani sundon. Se somoyor moddhe ekko beng, teyo mane Buddho hodan suner. Te je jaganot bengo age, se jaganot mane guru soranye bo lodikko thok dinedi teyo suner. Hintu je thok di sot pojjede olode bengo pidit de. Te ekkene bengo sinde gorotte, mui juni seng seng goronge oi, bekkun mo hettendi mon dibak de. Mui je Buddho eto manjore mane upokar gorer, desona der, mui hotte seng seng no guri. Mone hole jibonan jok, tobu manjore mane mui disturb no gurinei upokar gurim se jinissan. Se jinissan mon manosikota te eto betha gorer. Karon ei maikko iye manje thok der, se ekko sigon guri beng. Hodokkon thoribo, ei se jinisanotte mane hono soddo no gore. Ei saba hade hade jagat poran jeyegoi. To se soddo bo no gore de. Ei je Buddhor proti te sodda, mane bhokti bisses gurinei, te hi ye bengo hi Buddho hodan bujje de? No buje do. Ei mane Buddhor proti otor sodda ebong bisses ebong manjore mui senangiri hono disturb no gorong. Sei punyor phole yo mui sorgot jei pajjong. Te ami olode enenjore desona sunile, hi dage dage pudu pudu goron, indi pudu pudu goron, mane bhabona gotte ek dagi hutte hutte goron. Guri ini sadharonoto ekka ekka duk pele ami umugor dara duk per, somugor dara duk per, ini mone guri. Kintu amar nijo pejabo nije no degi. De, jemon oi bhante bo je suro bobar dinedi mane raja idu greptar gora oye. Te sen hi te hi bortomane kormo gulo oye de? Noi do. Ago jormot senanye kormo gojje de de. Ago jormo palon guribar chesta guriba de. Toile senanye jodi palon guri di oi, te amar bhanter proti sroddha, bicches, somman, ini degana obode. Bana Bono bhanter mui upasok, Bono bhanter mui iye upasika, ini hoi hoi thele no obo. De, amiyo Bono bhanter sijjo, Bono bhanter onusari ini hoi hoi thele no obo. Amattun jemon se niti adorsoni dole dale palon gora puribo, tomattun senengiri niti adorsoni dole dale palon gorile, toile Bono bhanter proti kritoggota obo, tar thebode age. Ya tumi sette bana se dhormo bisoye noi, samajik bisoye kritoggota tha puribo. Jemon, tomar borjon jibe tomare sikka di, jemon ekko mastor, ikkine mastor onore somman no janon manuchchune, ei je mastor bo je gyan di, se gyanor darai te eddur utti, se kritoggota tha puribo. Se jinissan de, jemon ma bo tomare palon gojje, dud habenei, iye gurinei, je somosto tomare je palon gojje, se ma bor protiyo kritoggota tha puribo. Bappottun ke, bappor protiyo kritoggota tha puribo de. Sene kritoggota thele, senoi hoide dhormo de. Okritoggo manuj mohot pabi. Te bekkun kritoggota obar chesta guriba de age. Ei je kothin sibor danot benne tumi eccho, ja kichu punyo golla, ei punyo darai tomar jahate sei trishna khoy guribar moto, mane nirban lab guribar moto, margo phol lab guribar moto hetu utponno oi pa, ebong tomar mori jeye geti juni Ono dugo jaga thande oi, ei punyoni bak gurinei tara sugi odok. Ar tumi jara idu baji ago, tomaro jate ei punyo darai dukko na gurinei, dugot no porinei, suge santiye tenei te jibon nanan guri paro pa, eniye mongol kamona gurinei mo hodaniyo duje dilung. Sadhu, sadhu, sadhu. Sroddhaban, sroddhaboti punnarthi lok, ami ikkine aro porom pujjo Srabuddho Sroddha Bonobhante desona keset akare sunibo. Se agedi mui janoni dongor, ami kisukkhon age.